Hello viewers, welcome back to the channel, The Land of Ang. Important headlines itu janai dibole ahi kena ase. Government of Nagaland pra 12 District Disaster Management Authority la chairman logote COVID-19 laga lockdown te daily wage labour hajira kura khan, tai khan la dukh komti kuribole nimite essential commodities laga free relief package itu dibole janai dise. Home Department aru Nagaland State Disaster Management Authority la khobor ase ki 30,000 beneficiaries laga opor te itu relief package bhag kuribo koi kena janai dise. 12 District Disaster Management Authority pra 30,000 beneficiaries khan laga opor te relief package tu di jabo. Aru itu la total expenditure, packing aru handling milai kena rupees 1.65 crore ahi ase koi kena itu bi janai dise. Aru itu relief package te chaul namilabo, kile nimite Food and Civil Supplies Department pra district khan ke bhag kuribo koi kena janai dise. District sob te itu relief bhag kuribole tayar rakhibole nimite Principal Secretary, Government of Nagaland, R Ramakrishnan IAS pra District Disaster Management Authority khan logote June date 10 te janai dise. Mon District Task Force for COVID-19 pra free video consultation facility app DocOn patients khan nimite introduce kurise koi kena itu khobor janai di ase. Deputy Commissioner aro Chairman District Task Force for COVID-19 Mon pra janai dise ki itu DocOn app pra patients khan doctor khan laga consultation lobole paribo. Itu application download kuri kena aru itu app bithor te Mon district laga doctor laga list thakibo aru apni kuntu doctor ke hoile bi consult kuribole paribo. Itu application use kuribole bishi sosta ase. Apps download kura piche te apni kuntu doctor logote consult kotha kuribole mon ase, itu la list sai jabo. Itu piche te video consultation nimite time slot itu booking appointment lobo. Aru itu piche te nijor laga appointment time te online doctor logote consult kuri jabo. Manu laga purse tani kena loi ja la case te Kohima police pra itu culprit dhuribole nimite bishi bar attempt kura piche te jua kali itu la connection te duita manu dhurise koi kena khobor janai dise. Itu purse tani kena loi ja laga opor te ekta maiki pra Kohima South Police Station te case register kurise. Aru itu incident hoise April date 24 te Upper Chandmari Kohima District Home Guard Office osor te. Arrest kura duita accused, tai duijon laga sal bi 21 years thakise. Aru tai duijon Pholami village, Pfutsero under Phek district laga thakise koi kena police khan pra janai dise. Nagaland Police Practice 3 laga ekta viral video, Hindi classic tune Dhal Gaya Din, itu classic tune opor te instructor Lance Naik Sakre, tai pra itu practice drill conduct aru lead kura bishi manu laga mon khushi kuri dia itu janai dise. ढल गया दिन, हो गई शाम, जाना है, जाने दो। अभी अभी आए हो, अभी अभी जाना है। आगे जाके क्या करोगे, पीछे मुड़। ढल गया दिन, हो गई शाम, जाना है, जाने दो। अभी अभी आए हो, अभी अभी जाना है। आगे जाके क्या करोगे, पीछे मुड़। एक, दो, तीन, चार। थप। एक, दो। Lamka College, Churachandpur District, Manipur. College laga teachers khan pra ek din laga salary tankha Chief Minister laga COVID relief fund te donate kurise koi kena itu khobor janai di ase. Itu ek din laga salary jama kura Manipur Chief Minister N Biren Singh laga official residence te hand over kurise koi kena itu khobor janai dise. Chief Minister donation laga opor te khushi pai kena janai dise aru koise ki state laga COVID-19 management te bishi madad kuribo koi kena. West Tripura district te charta maiki logote rape kura nimite police pra satta manu ke arrest kurise koi kena police officer Monday din te janai dise. SDPO Amtali Range pra koise ki atta accused thaka bitor te satta Sunday din te dhurise aru ekta dhuribole nimite manhunt jai ase koi kena itu khobor janai dise. SDPO pra itu incident opor te highlight kuri na koise ki sob accused colony neighborhood te ekjon ekjon logote chini kena jani kena thakise aru itu charta maiki logote motorcycle ride nimite invite kurise. Itu charta maiki bitor te tinta minor thakise aru tahan ke 15 kilometers dur te loi jai kena rubber plantation area te tahan logote rape kurise koi kena janai dise. Itu bia kam kura piche te itu atta accused polai jaise. Aru etu maiki khan ekta auto rickshaw hire kuri kena ghor punchibole parise koi kena SDPO para janai dise. Monday din te Agra laga Dariyai Busti te 3 sal bacha 150 feet borewell bhitor te giri kena 8 hours, 8 ghonta laga rescue operation piche te he tai ke ulabole parise koi kena etu khobor janai di ase. Etu incident hoise 8 baji morning te, aru etu bacha laga baba para khundi kena thaka borewell etu bhitor te girise koi kena janai dise. Etu incident opor te help madad lobole nimite local administration para Indian Army laga Parachute Regiment aru NDRF team Ghaziabad para dispatch kura takhan laga madad loise. Israel laga nutun Prime Minister Naftali Bennett para promise kurise ki nation unite kuribo koi kena. Nutun Prime Minister para koise ki tai laga government public nimite kam kuribo aru priorities bishi mon dibole jaga khan ase education aru health reforms. Israel laga nutun Prime Minister Yamina Party laga leader Mister Bennett power sharing laga deal rakha nimite tai Prime Minister September 2023 tak dhuribo koi kena janai dise. Aru etu piche te power hand over hoi jabo Centrist Yesh Atid Party laga head Yair Lapid logote 2 sal nimite. Israel laga purana Prime Minister Benjamin Netanyahu Israel laga sob pra longest serving Prime Minister thakise, aru tai etia right wing Likud Party laga head thakibo aru opposition laga leader hoi jabo. Nutun government nimite Sunday din la voting te 60 to 59 votes pra nutun coalition approve kuri jaise. Nutun Prime Minister Mister Bennett laga sal ase 49, aru tai laga speech te janai dise ki kandibole aru mon dukh kuribole la din nohoi, hoilebi democracy bhitor te nutun government change hoi ase koi kena janai dise. Aru Euro 2020 aji sam te ekta match thakibo, Hungary versus Portugal, 9:30 te khili jabo. Aru kali morning 12 baji adha te France versus Germany khilibo. Asian World Cup qualifying te India versus Afghanistan sam 7:30 te khili jabo koi kena etu bi janai di ase. Aru state te jua kali sam tak COVID cases mohan etia sai jabo. Aji karne imane, aru kunuba itu channel te nutun ase koile channel subscribe kuribi aru bell icon ke tapaibi. Ketia nutun khobor upload kuribo apni khan logote notify kuri jabo. Sob manu hoshiar thakibi, stay home, stay safe. Thank you.